Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 24 tarík Me 2024, cúkkurbaror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnoré. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jamil. Foóila cúrut sai aijjar Arbi Vision hóboror surhí ókkol. Rohingya rifuzi 50 zon Indonesiat laimmé. 4 macór bútore hábar lainor loráit 3060 zon lóti decítta mori giyói. Mog bagi hísabe insáni hókor hélaf gorá bon goríbolla Rohingya farti 28ye milito báfe hoiyé. Boidecór hóboror surhí. Húsi ókkolor konthurólot asé dé Al Hádida hábar maçot Amerika ó Briticor hámla. Israilor bombarir zoriya Rofá cóorot 26 zon Folostinir mout. Hóboror húlasa. Logbók 50 zon Rohingya rifuzi Indonesiar uttor Sumatera distriktot foóñiccé bóli UN Refugee Agency, UNHCR or amla ekzone bicítbare hoiyé. Fuain ar beçiyain asé dé dhaái íbar babute tofsili zankari zoma goríbolla ar modotor bebosta goríbolla e zagat asé dé UN Refugee Agency amala ókkol ar hókumot loi UNHCR e koordinet goríbo bóli siniyar zugazug modotgar Yunus Farhan Ditiyaye Roitar hóbor ejensire hoiyé dé zana giyé. 2024 con Januari mac óite Epril mac foijjonto e 4 macor bútore guñça Bormat militeri kounsile hábar zaáñs loi pablikor uore bom maronor zoriya 359 zon decítta mori giyói, 756 zon gáil óiye bóli New Enlightenment Research Group e Me macor 22 taríkot elan goijjé. Hábai hámla kule 819 bar goijjé. 4 macor bák goríle dine só baror dóre fore. Bicí hábai hámla goijjé dé Arkan ar Saigong distriktot. Guñça Bormat dórmogór, iskul ar dhoktorhána beggín milai 99 wán báñgi suri borbad di félaiyé dé riportor zoriya zana giyé. Mog bagi siyasi farti ar átiyari farti dunita hísafe uttor Arkanot Rohingya ókkolore bolazuri adoma gorí nizor zagattú farattú lorai diya ar insáni hókor hélaf gorá bon gorí baade dec boideci kanunore ehteram gorí mani zaibolla ar dola ói mocuwara goríbolla 28 Rohingya fartiye Me macor 22 taríkot ekúi fúañti mili elan goijjé. Busidong ar Mondut házar házar Rohingya fuain, beçiyain, burá manúic ókkolore Mog bagiye górottú farattú niyolai di sásaman, goru sól, háñc kura beggín sur gorí loizargói. Ar házar házar Rohingya fuain, burá, maiya morot, manúic moredde endilla goromor ottót honó tor sabá sára kúla asmanor nise tákon, iín ki laráir kanun? Laráit mazé yó rul kanun asé, hámaha rul kanun iín mani zaa foribó bóli yó hoiyé dé zana giyé. Boidecór hóbor. Israile Folostini ókkolore zak zak mari félaiyé dé íinor mukabelat zehón Húsi ókkole Lal Ságorot códorir ar fósor fanír zaáñs ókkolor uore hámala cúru gorí diyé, toi fosím Yomonot Húsi ókkolor kobzat asé dé Al Hádida hábar maçot cánti thekadar Amerikar ar Briticó ítarar falluwa ókkole hábar zaáñs loi sóbar hámala goijjé. Me macór 22 tarík buidbare Húsi ókkole hoiyé dé, zetókkon Israile Gazzat modotor saman ar dabai ocút goilto noóde ar Gazzar nakabondi girowa hótom nógoré, totókkon foijjonto Israilor jeçír íkka zoinna fanír zaáñs beggúnor uore hámala gorá zaibou hoiyé dé zana giyé. Doóin Gazzar Rofá cóorót Israilor bombarir zoriya aicto zon fuaincó 26 zon Folostini cóhid óiye bóli Folostini sehétor dipartmentottú zana giyé. 11wán gór thík gorí Israile háwaiyi hámela goijjé dé éçe mori giyói dé ún baade yó becá-becí manúic gáil óiye. Ar aijjó foijjonto boóut manúic bildíng báñgar tole dabi giyói dé tuai fa nozár bóli zana giyé. Aijjar hás hóbor iyé dé eddúr, ar bícon soóya ar fúnoya beggúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.